Ini udah mati ketakutan. Nih, betino yang nunjuk ke foto telanjang dengan laki wong. Eh, takut dio. Perawat Bhayangkara ajinyo ye. Dak dong. Apo? Hah? Namonyo Linda. Linda ye, Dek, ye? Begawe bagian mano, Dek? Hah? Bagian mano, Dek? Hah? Ambil, ambil, ambil di sini. Eh. Ngapo, Dek? Ayu dak ngapo-ngapo idak. Hah? Foto telanjang dikirim ke di bininyo. Ye, foto beciuman, video beciuman, Dek, ye. Adek Linda. Adek Linda, sini. Jangan ditutup aja, Om. Hah? Ini manusia. Hah? Ini manusia, punya rasa. Punya rasa. Ndak kate hubungan kok telanjang. Wih, telanjang gilo. Hah? Gilo bae di hotel, dak ngapo-ngapo. Nah, nah. Oi, laki wong, oi, jangan dipeluk-peluk, oi. Jadilah laki aku bae yang kau buat cak itu. Alangkah katek malu. Aku tidak ada hubungan sama kau. Kapan itu?